morning, ladies and gentlemen. On behalf of Chenwei and K Logistics, welcome to join this event. I'm Johny from Chenwei. ค่ะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทางเชนเวย์แล้วก็ K Logistics ยินดีต้อนรับค่ะ As you know, we are serving more than 5,000 customers from more than 100 countries, so we have a lot of applications. But due to the very limited time, we share two the latest, the most popular application with you today. ก็จริงๆแล้วเรามีลูกค้า 5,000 รายนะคะเยอะกว่านั้นใช้ใน100 กว่าประเทศแต่ว่าจะขอโชว์ให้ดู2เคสล่าสุดค่ะ The first one will be retail, physical shops that you are familiar and you are not familiar today. And another one, ค่ะจะเป็นกรณีค้าปลีกนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยรู้มาแล้วหรือว่าสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน Another one is called e-commerce. It's also called online shops and plus logistics. ค่ะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว e-commerce นะคะที่การเป็นการซื้อขายสินค้าออนไลน์แล้วก็เรื่อง logistics ค่ะ Let's start from retail, from a physical shop. Here's a short video that will introduce how this solution works. จะฉายวิดีโอให้ดูนิดนึงนะคะ In the Internet of Things era, data connects every industry. Retail is one of the largest industries in the world, is always seeking a better way to enhance customer satisfaction, improve working efficiency, and reduce operational cost. With wireless-enabled mobile technology based on Chainway handheld PDA, problems are easily solved. Chainway handheld PDA collects and stores data under its rich functions, whether it is in your warehouse or on your sales floor. Chainway meets your needs in achieving a transparent, intelligent, and efficient data management. The result? Businesses will keep your retail inventories flowing while putting a smile on more customers' face. In-store visibility enhances customer interaction and builds a customer loyalty. Store associates use Chainway handheld PDA to scan a product. Ample data storage such as quantity, size, price, and applied promotion shows on the screen. Meet customers' demands at most and improve efficiency to the best. Inventory accuracy is the key to ensure on-shelf availability of merchandise. Manually record inventory data requires high labor cost and is often error-prone and inefficient. Not knowing the real-time accurate inventory means cannot make timely market metrics for true demand-driven merchandising to lift sales. With Chainway handheld computer, retailers easily overcome these ongoing challenges. In receiving and shipping, scan items tag with Chainway handheld PDA to quickly and accurately record inventory changes and to transfer that data wirelessly to the back-end system in an efficient way. In inventory management, workers use Chainway UHF RFID readers with circular polarized antenna to read a quantity of items at a time. It reduces inventory time costs from hours to minutes. At the same time, improves inventory accuracy to nearly 100%. Via back-end server, retailers can have an insight into real-time inventory data so that the best shipping plan can be made to ensure the best sellers are always on shelf for customers. In logistics management, Chainway PDA brings intelligence in picking, delivering, and receiving. Streamline logistics process and promote shipping efficiency. Chainway handheld computer records all essential data of every order, from picking to delivering, and sends it to the back-end server, allowing retailers to offer parcel track service to customers. Whether in in-store fulfillment, inventory visibility, or logistics management, whether during peak business hours or at intense data processing needs, retailers now have Chainway PDA to manage them all. Chainway PDA has been widely deployed in retail, helping retailers boost efficiency, reduce cost, and improve service. In the end, enhance customer experience and corporate image. Thanks for watching. And why we introduced the retail solution, because the big brand company from Europe, from American, and even China is getting booming
Because big brand always want the data of the first site, and from the customers, from every shop, you want to know the behavior of the customers, and then they can give the target accurate promotion. ค่ะสิ่งที่สำคัญในการใช้ระบบนี้ในงานค้าปลีกเนี่ยเนื่องจากว่าบริษัทแบรนด์ใหญ่ๆอย่างเช่นในอเมริกาในยุโรปแล้วก็ในจีนเนี่ยเริ่มเก็บข้อมูลคือฐานข้อมูลที่มีเนี่ยจะเป็นฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าของตัวเองนะคะคือลูกค้าของตัวเองมีพฤติกรรมยังไงบ้างสามารถเก็บได้ This is the common standard process of a retail. The in-stock fulfillment and the cross-stock is just the standard process until in the warehouse, inventory, and the transportation and the delivery. This is the standard process of a retail. ค่ะอันนี้ก็เป็นกระบวนการของค้าปลีกที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะคะตั้งแต่เช็คสต็อกส่งสินค้าออกอะไรเงี้ยค่ะเอาของเข้าร้านอันนี้ก็เป็นกระบวนการทั่วไป Then how the brand companies to track the behavior of the customers in a shop. ทีนี้วิธีที่เราจะรู้ได้ว่าพฤติกรรมของลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเราเนี่ยเขาหยิบเขาจับเขาชอบอะไรบ้างจะทำได้ยังไง They put RFID tags in the commodity like shoes, clothes, and the RFID readers in a fitting room, fitting mirror, shop island, and warehouse. ก็ติดไอตัวแท็ก RFID ตัวนี้ค่ะเข้าไปในรองเท้าเสื้อผ้านะคะนอกจากนั้นก็ยังเข้าไปติดไว้ในห้องรองเสื้อผ้าที่กระจกที่ห้องรองเสื้อผ้านะคะแล้วก็ใน warehouse ด้วย Now in a shoe shop, they install the UHF antenna under each shoe rack. In this case, the reader can detect each shoes. And that UHF reader is placed in the wall. ค่ะตัวเขาเรียกว่าตัวส่งสัญญาณเนี่ยจะถูกฝังเอาไว้นะคะในผนังก็คือเป็นตัวรับตัวอ่านข้อมูลนะคะแล้วก็ติดไว้อยู่ที่ตัวรองเท้าด้วย In this case, the system will know which model has been taken off and be tried on by the customers in real time. ด้วยระบบตัวนี้เราจะรู้ว่ารองเท้าเนี่ยถูกหยิบออกจากชั้นไปกี่ครั้งนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลเรียลไทม์ด้วยหรือว่าตอนนี้รองเท้าหายไปจากชั้นแล้วนะ And similar as the clothes shop, we put the UHF antenna in a wall and it detects the clothes in real time. And once the clothes have been taken off from a wall, the system will know which model, which clothes is tried by the customers. ทีนี้ก็เหมือนกันในร้านเสื้อผ้าข้างหลังผนังเนี่ยเขาก็จะติดตัวจับสัญญาณไว้แล้วก็ตรงตัวเสื้อเนี่ยก็จะมีแถบอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเสื้อตัวไหนที่เอาออกไปลองหรือเอาออกไปสนใจเงี้ยค่ะมันก็จะมีการเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ And in the fitting room, we also install the UHF reader and it detects which item has been taken to the fitting room for trying on. ค่ะแล้วก็ในห้องรองเนี่ยมันก็จะมีตัวอ่านเหมือนกันเพราะว่าเสื้อมันมีตัวส่งอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเข้าไปในห้องรองก็จะรู้ว่าเสื้อตัวเนี้ยได้เข้ามาลอง As well as the fitting mirror, we put a reader on the top of a mirror and you can detect which clothes has been tried on by the customer. นะแล้วก็ติดไว้ที่ตรงกระจกเหมือนกันที่เป็นด้านบนของกระจกเพราะฉะนั้นมันก็จะอ่านว่าตัวไหนเนี่ยที่ได้เอามาลอง And in the shop island, in the middle of a shop, you also put a UHF reader to detect in the same way. ค่ะอย่างตัวช็อปไอแลนด์ก็คือที่เป็นแท่นที่อยู่ตรงกลางร้านนะคะก็จะติดไอตัวส่งสัญญาณรับสัญญาณตัวนี้เหมือนกันก็ทำงานเหมือนกันค่ะยกของขึ้นมาก็จะรู้ว่าตัวเนี้ยถูกยกออกมาจากชั้น And sometimes even we put a lot of items in a shop,
but it's not always. But the shop assistant always need to go to the warehouse to take the proper size, the color of the different model for the customers. ก็ So ถึงแม้ว่าในร้านเนี่ยจะมีหลากหลายโมเดลนะคะเสื้ออะไรเงี้ยค่ะหลายๆแบบหลายๆไซส์แต่ว่าบางทีพนักงานก็ยังจะต้องเข้าไปในที่โกดังเพื่อไปหาของ So in this case, all the customers' behavior in the shop is recorded by the system, and the company will know which specific model is tried the most, which is popular, which is not popular. If they find a popular model and the best seller, they will reconsider: should we design more similar model or produce new or more product? ทีนี้เราก็จะรู้ได้เลยว่าเสื้อตัวไหนยี่ห้อไหนไซส์อะไรที่คนซื้อมากที่สุดเพราะฉะนั้นบริษัทก็จะมีข้อมูลตรงนี้เพื่อจะเตรียมตัวว่าโอเคเราก็จะเตรียมว่าไซส์นี้แหละคนซื้อเยอะแบบนี้แหละคนซื้อเยอะ If it's very popular for fitting, a lot of customers try it, but then nobody buy, and the system will remind the shop assistant to inquire the customers what the problem is, and then you will find out the problem and find a solution for that. แล้วถ้าเสื้อหรือรองเท้าตัวนั้นเนี่ยมีคนเอามาลองเยอะแต่ว่าขายไม่ออกไม่ได้ซื้อมันก็จะโชว์ระบบให้ดูว่าโอ้ตรงเนี้ยน่าจะต้องไปถามลูกค้าแล้วแหละว่าทำไมเอามาลองถึงไม่ซื้อ There's another important function for the RFID. อีกหน้าที่การใช้หนึ่งของ RFID นะคะที่สำคัญ Because there are different, but shop assistant always need to go to a warehouse to find the designated model, color, size, based on the customer's requirement. บางครั้งเนี่ยพนักงานต้องเข้าไปในที่ warehouse ไปที่โกดังตัวเองนะคะเพื่อไปค้นดูว่าของเนี่ยมันยังมีรุ่นนี้ไซส์ไหนอะไรบ้าง When we go to the warehouse, it looks like this. So it's a lot of inventories, maybe hundreds of pieces, maybe thousands of pieces. How to find the designated items remotely? Because customer will not wait for long. How to do that? ทีนี้พอเข้าไปในโกดังเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คือของเยอะแยะมากมายเราจะหาเจอได้ยังไงว่าลูกค้าต้องการสีนี้ไซส์นี้โดยเฉพาะลูกค้าเนี่ยเขาไม่รอตลอดไปนะคะเขามีเวลาจำกัด Use a UHF reader, UHF RFID technology. Select the item in the system on the handheld devices and then scan. It will detect the designated item like a reader. Scan. ทีนี้เราก็ใช้ไอ้ตัวมือถือคอมพิวเตอร์ตัวนี้ค่ะสแกนได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนชั้นไหน So this is for the common clothes, shoes shop. Another different situation, different scenario is like this. เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องของร้านทั่วไปนะคะรองเท้าเสื้อผ้าอันนี้จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ For this high value but the small items, the security, the safety is very important. So the companies always want to monitor the items. ค่ะอันนี้เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงเพราะฉะนั้นเจ้าของก็อยากรู้ว่าของเนี่ยมันอยู่ตรงไหนไปที่ไหนแล้วนะคะ Now let's start from the jewelry label. We use the printers to print RFID label and write the label information of the jewelry. ค่ะอันนี้พูดถึงตัวฉลากก่อนนะคะก็คือปริ้นตัวฉลากออกมาที่สามารถอ่าน RFID ได้นะคะก็จะมีเป็นตัวโค้ดออกมา This is the process how it works. Then we issue the RFID label from this system, called issue, a handheld reader, out of printer, and is also a writer to write the encrypted the RFID tags. ค่ะทีนี้ตัววิธีทำก็คือเอาตัว issuer เนี่ยออกมาแล้วก็ปริ้นออกมาให้มันเป็นแท็บและที่ตัวแท็บเนี่ยมัน encrypt ก็คือเข้ารหัสด้วย Then we bind the RFID tag with the jewelry, bind them together with a firmly bind. เสร็จแล้วเราก็เอาตัวแท็กเนี่ยไปผูกไว้กับเครื่องเพชรนะคะ
Then we use a handheld reader or fixed reader to communicate, to monitor the jewelry in real time. And they also updated the information to the PC terminal or to the cloud. ทีนี้ตัว reader RFID เนี่ยมี2แบบก็คือมีทั้งแบบมือถือกับแบบที่เป็น fix ที่อยู่ในร้านนะคะก็สามารถอ่านในร้านได้เลยว่าในร้านตอนนี้มันมีกี่ชิ้นมีชิ้นอะไรบ้าง Safety monitoring device is the cabinet. We install the UHF reader in the cabinet and the antenna are deployed around the cabinet and make the antenna detect the jewelry tag in real time. ตัวนี้ก็เป็นตัวเสาสัญญาณนะคะที่เขาเรียกว่าซ่อนเอาไว้ในตู้เพื่อให้มันมีสามารถรับส่งสัญญาณได้ค่ะเพื่อความปลอดภัยของสินค้า It's always representative. There's a LED display. If the customers want to check the detail, check that style, design, origin, and purity of the diamond of the jewelry, you just put to the LED display that which equipped with the RFID reader, and it shows all the information of this jewelry. แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นจอ LED นะคะแสดงให้ดูเขาเรียกว่าคุณลักษณะสเปคของก็เอาของมาสแกนแล้วมันก็จะขึ้นได้เลยว่าอันนี้เป็นเท่าไหร่ยังไงอะไรลักษณะของ Another one is the washing industry. ค่ะสำหรับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการซักรีดนะคะอุตสาหกรรมซักรีด Because traveling is getting hot and hot in the global world, especially in Thailand. A lot of travelers here, and the hotel business is very good, and so they have a lot of laundry work. ก็อย่างประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะคะก็เป็นธุรกิจหนึ่งคือการซักรีดนะคะสำหรับโรงแรม Then, in a traditional way, there are always some problem. There's a challenges. First is the procedure is complicated. We use the paper document. And we work in a wet environment. The paperwork can be easily damaged. ค่ะแล้วก็ระบบเก่าๆที่เราใช้นะคะก็เหมือนใช้กระดาษจดนะคะจดว่ามีกี่ชิ้นมีอะไรยังไงบ้างแล้วก็ในการทำงานคือของเนี่ยอาจจะเสียหายได้คือมันเป็นสภาพที่มันเช็คยากค่ะ The second one is the mix of all kind of stuffs mixed together and loss may cost. ค่ะอีกอันหนึ่งก็คือของที่เอามาส่งซักเนี่ยมันปนกันเพราะฉะนั้นมันก็ยากที่จะแยกว่าอันไหนของใครอันไหนชิ้นไหนอันไหนผ้าปูเตียงอันไหนอะไร The third one is the wash step cannot be monitored. Some of the step may be skipped. ค่ะแล้วก็อันไหนซักแล้วอันไหนยังไม่ซักอะไรเงี้ยบางทีมันก็ปนกันยากแก่การที่จะบอกว่าอันนี้ซักแล้วอันนี้ไม่ได้ซัก So the last one is we're unable to now to schedule the stock from a different because some of linens like a sheet like a pillows need to replaced by specify the recycling times. อีกอันหนึ่งก็คือเรายากที่จะบอกว่าผ้าผืนนี้มันควรจะเปลี่ยนได้แล้วใช้มานานแล้ว This standard workflow, the hotel deliver that linens to linen storage into the laundry plant, and อันนี้ก็เป็น then workflow ปกตินะคะโรงแรมส่งไปให้ที่ร้านซักรีดก็ส่งไปที่โรงซักรีดแล้วก็ส่งกลับมา Then this is a RFID tag especially for laundry. ค่ะก็มีแท็กที่ติดสำหรับผ้าโดยเฉพาะ There's some important features like first one, the washable, of course. คือฟีเจอร์แรกๆหลักๆเลยก็คือเอาไปซักได้นะตัวแท็กตัวนี้
The second one is the heat resistant. Should stand for hot airing. ทนความร้อนผ่านการรีดการซักทนความร้อนด้วย The third one should be packed in flexible cloth. So it should be flexible. แล้วก็ต้องยืดหยุ่นได้พับได้หมุนได้บิดได้ The last one is highly sensitive because it will be multi-rated by UHF readers for counting. ตัวเซนเซอร์มันต้องเซนซิทีฟพอสมควรเพราะว่ามันจะใช้กับผ้าหลายๆผืนเพราะฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ยมันต้องเป๊ะต้องแน่น And that UHF tag should contain some basic information like materials, label, color, using time. ค่ะตัวแท็กนี้มันก็จะมีข้อมูลพื้นฐานนะคะว่าเป็นวัสดุอะไรสไตล์แบบไหนสีอะไรใช้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ The server will record all the washing times by tracking RFID. How many times the washing it has been washed. ค่ะอันนี้ก็จะบอกได้ว่าซักมากี่ครั้งแล้วผ่านการซักมาเท่าไหร่ตัวแท็กนี้จะเก็บข้อมูลไว้ Then it shows the washing times approaching to the critical value. That means that stuff needs to be replaced. The laundry can probably come up with the new purchase and deliver post-maintenance service for the hotel. แล้วก็เนื่องจากว่าถ้ามันซักมาหลายๆครั้งแล้วเนี่ยมันก็คือเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวที่บอกได้ว่าโอเคมันควรจะเปลี่ยนได้แล้วจำนวนเท่าไหร่ It's a real-time inventory counting by the UHF reader. แล้วก็ยังเป็นการเช็คสต็อกแบบเรียลไทม์ด้วยพออ่านเครื่องอ่านปื้ดเดียวก็เลยรู้ว่ามีกี่พื้นมีเท่าไหร่ยังไง And then handheld readers can count the items in real time, anytime. So it's good for NTC. ตัวรีดเดอร์เนี่ยเวลาเอาไปสแกนมันจะอ่านได้ตลอดเวลาเป็นเรียลไทม์เพราะฉะนั้นป้องกันการขโมยได้ด้วย This is a self-vending machine. อันนี้ก็เป็นเครื่องเขาเรียกว่า vending machine เป็นเครื่องจ่ายผลิตภัณฑ์นะคะตู้อัตโนมัตินะคะ This small machine is popular in Germany and USA, also in China, in the building, in the office building, or in the shopping mall. ก็คือตู้จ่ายของอัตโนมัติเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในช้อปปิ้งมอลล์หรือว่าในออฟฟิศก็จะมีใช้ที่อเมริกาที่เยอรมันที่เมืองจีน The steps that install the APP match with this hardware and scan the QR code to unlock this machine. ก็ติดตั้งตัว APP เข้าไปในตู้นะคะแล้วก็สแกนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในตู้ Since that RFID reader and antenna has been deployed around this vending machine, and each of the items have been tagged by the UHF, so the machine can detect the items in real time. เนื่องจากว่าเรามีตัวรับสัญญาณเนี่ยอยู่รอบตู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตู้เนี่ยซึ่งมีแท็กของ UHF ซึ่งเป็นส่งคลื่นสัญญาณออกมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าในตู้นั้นน่ะมีของอะไรกี่อย่างเป็นเรียลไทม์ When the user open the machine and check out the items and close it, the system will know which items have been taken. ถ้าลูกค้ามาหยิบไปขวดนึงก็จะรู้ได้เลยว่าระบบก็จะบอกเลยว่าขวดไหนที่ถูกหยิบออกไป Then the cost will be charged automatically in the APP. You pay on the APP, and then the door will lock again. ทีนี้เงินก็จะถูกหักไปจากระบบ APP เลยแล้วก็ตู้ก็จะปิดแล้วก็ล็อก This is the place where we suggest to play. อันนี้ก็สถานที่ที่แนะนำให้ติดตั้งตู้จ่ายของอัตโนมัติตัวนี้นะ Okay, this is the physical store we share here. And the next one is the e-commerce. แล้วก็อันนี้เป็นร้านที่มีร้านที่เราจับต้องได้นะคะเดี๋ยวต่อไปจะนำเสนอของ e-commerce ที่ว่าทางออนไลน์ค่ะซื้อขายออนไลน์
Okay, e-commerce is a platform and it's always combined with logistics because we buy on internet and deliver always by logistics service only. So e-commerce and the logistics are almost one solution. ก็ e-commerce เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับโลจิสติกส์หรือว่าระบบการส่งของส่งสินค้า Let's watch a video introduction first. ก็จะมีวิดีโอแนะนำนิดนึงนะคะ Imagine you know the location of your entire inventory, have a real-time visibility from receiving to shipping, make fast movements to the changing market. What will happen? No shipping errors, less manual labor, greater efficiency, and more customers. Difficult to achieve? Not at all. With Janeway handheld computer, that will all become a firm reality. The company's warehouse supervisor checks what to receive on Janeway handheld computer. After ensuring that all goods are in good condition, use Janeway handheld computer to scan goods barcodes. Product type and quantity are verified automatically in the warehouse management system. If correct, receive those goods. If not, reject them. Such information is updated to the back-end server wirelessly. When shipments are staged for put away, operators scan the item barcode to know the detailed put away information. Transport the material to the selected warehouse slot. The correct destination of the goods is verified by scanning the slot barcode and the item barcode. Put away goods only when PDA says yes. Otherwise, PDA sends a warning. Now, every item is linked to its corresponding stock area, and the latest put away data is recorded in the back-end system. The WMS receives confirmed sales orders from the company's back-end system and composes pick lists based on shortest pick path logic. Operators from different pick zones receive different pick lists on Janeway handheld computers. They read the item barcodes to ensure the correct stock are taken. When all the required stock has been taken from the warehouse slots, transport them to picking area. Scan the item one by one, and Janeway PDA tells the worker to which order it belongs. He then organizes the item to the order's packing area. When all items are picked out for an order, put them into a box attached to a barcoded delivery label. Now the parcel is ready to ship. Orders are transported in different ways to different distribution centers. In the distribution center, scan items barcode to update the location and status change. The data is transferred in real time to the back-end server, and customers always know where their parcels are. Finally, the parcel reaches the customer. Expressman uses Janeway PDA to scan the delivery label, and customer signs for the parcel on Janeway PDA. When the delivery is completed, all connected delivery information are achieved for tracing purposes. Janeway handheld computer has its own place in the whole logistics process. It gives logistics enterprises added visibility and increased flexibility in real-time access to essential data, which enables precise inventory management, accurate order tracking, and improved operational efficiency. Thanks for watching. It's a standard process of logistics, just like this picture. ค่ะกระบวนการทั่วไปของการส่งของก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Yeah. This usable express bags. I'm not sure you're familiar with this, but it's getting popular in China and the other big courier companies. ค่ะอันนี้เป็นกระเป๋าส่งของที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะก็เราอาจจะคุ้นเคยกันบ้างแต่ว่าป๊อปปูล่ามากในเมืองจีน JD.com is one of the biggest B2C platform in China. It's one of the biggest. ค่ะก็ JD.com เนี่ยเป็นชื่อบริษัทที่ดังมากที่สำหรับbusiness to customer นะคะ As you know, for each parcel shipped by the courier, you put a barcode
bill on it, and we can track with via the scannerค่ะก็ barcode. ที่เรารู้ว่าเวลาส่งของเนี่ยปกติเขาจะมีบาร์โค้ดใช่ไหมคะแล้วก็สแกนแล้วก็จะเลยรู้ว่าของนั้นไปถึงตรงไหนแล้ว But there are some small parcels. When they ship along with the big one, with the normal one, they easily get damaged or get lost. ค่ะแต่ว่าของเล็กๆเนี่ยบางทีเวลาตอนส่งเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้หรือไม่งั้นก็หาย So we put the small packages into this express bag. ทีนี้เราก็เลยเอาของกล่องเล็กๆชิ้นเล็กๆนั่นน่ะใส่ไว้ในถุงเดียวกันรวมกัน The small bags, which were supposed to be shipped to the same direction, we put them in this express bag, the tags with RFID technology, and we connect all the tracking number of the small package combined with this RFID tag. ค่ะทีนี้ของเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กน้อยๆนั่นน่ะถ้ามันจะไปถึงจุดหมายเดียวกันก็รวมกันไว้ในกระเป๋าเดียวกันแล้วก็กระเป๋านั้นน่ะก็ติดแท็ก RFID ไว้ด้วย So during transportation, when we scan at any station and transportation station, we use a handheld reader to scan this bag, scan a RFID tag only. We can track all the small packages. ทีนี้ถ้าเรามีตัวคอมพิวเตอร์มือถือตัวเนี้ยสแกนเฉพาะตัวแท็ก RFID เราก็จะรู้เลยว่าข้างในกระเป๋านั้นน่ะมันมีของอะไรอยู่บ้าง Just in case we lose or damage any small package. ค่ะอันนี้ก็เผื่อกรณีถ้าสมมติเป็นของเล็กมันอาจจะหายหรือมันอาจจะเสียหายได้ Another big courier from China, they're also using this kind of express bag. ค่ะอันนี้ก็บริษัทขนส่งชั้นนำยิ่งใหญ่ของเกาหลีอีกเจ้าหนึ่งนะคะก็ใช้ระบบนี้เหมือนกัน There's some features, specified features with this kind of express bag. ค่ะกระเป๋านี้มีฟีเจอร์พิเศษค่ะ The first one will be wear resistant and waterproof. อันแรกคือขาดยากกันน้ำแล้วก็กันน้ำด้วย Second one is recyclable. Instead of a traditional carton box, it's a recyclable. แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้แทนที่จะเป็นกล่องลังที่ใช้แล้วทิ้ง And its material is environment friendly and is uniform for all the company. ค่ะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราก็ให้รู้ได้ว่าถ้าเป็นถุงนี้สีเนี้ยนะของบริษัทนี้เหมือนกัน The quality is very good. It's reliable to protect the other small packages. ค่ะคุณภาพดีค่ะปกป้องของชิ้นเล็กๆน้อยๆที่เอาใส่ในถุงนั้นได้ให้ปลอดภัย And discuss the settlement and counting by the finance system. So it's easy to calculate by the courier company. ค่ะแล้วก็สามารถคำนวณหรือว่าคิดเป็นตัวเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ง่าย Automatically picking and sorting. So the packages will be sorting to the different direction. So use the RFID for automatically sorting. ค่ะแล้วก็ถ้าใช้แท็ก RFID ตัวนี้เนี่ยไอตัวของเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าแยกกันไปโดยอัตโนมัติว่าอันนี้ไปทางนี้อันนี้ไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So what the handheld computer do in the e-commerce? ทีนี้ตัวคอมพิวเตอร์มือถือมีบทบาทยังไงใน e-commerce So I believe you guys you all know what is e-commerce. It means online sale and online buy. ก็พวกเราน่าจะรู้แล้วว่า e-commerce คืออะไรนะคะก็คือการซื้อขายผ่านออนไลน์ So there's some advantage of the online shop comparing with the physical shop. The first one is low finance cost. The barrier is low. Such as if you want to rent a shop on the street, the rent is expensive, I believe. So it's not easy to open the shop. But for the platform, the barrier is low. The cost is very low. You just need to register on a platform and display your products. Done. ค่ะส่วนร้านออนไลน์เนี่ยเขาเรียกว่ามันมีประโยชน์มากคือมีข้อดีที่เหนือกว่าร้านที่เป็นร้านจริงๆเนี่ยก็คือต้นทุนต่ำเนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปเปิดร้านจริงๆก็แค่ลงทะเบียนแล้วก็นำเสนอสินค้า The second advantage is overcome geographical limitation. Because if you open a physical shop on the street, your customers will be around the street only.
But if you open an online shop, you can ship to a whole country, even the whole world through Jack Ma's Alibaba. แล้วก็มันก้าวข้ามพื้นที่ที่เราจะสามารถขายสินค้าได้ถ้าเราเปิดร้านเนี่ยอาจจะขายได้แค่บริเวณนั้นแต่ว่าเปิดร้านออนไลน์จะส่งข้ามพื้นที่ได้นะคะลองไปดูของ Alibaba Remain open all the time, because for a physical shop, there's a closing time. But for the online shop, if you have a laptop, you have a mobile phone, you can keep your shop open all the time, 7 by 24. ร้านออนไลน์เนี่ยมันเปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมง The last one is how to gain customers. For physical stores, you just wait there and for customers to visit you. But for the online, you can do some search engine optimization. แล้วก็ร้านค้าออนไลน์เนี่ยเราสามารถเข้าไปทำให้คนรู้จักได้ด้วยการทำให้ตัวของเราเนี่ยเข้าไปค้นหาเจอใน search engine ได้แต่ว่าถ้าเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยอาจจะยากนิดนึง There are several different type of online platform. This one is B2B, business to business, company to company. That means. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างร้านค้าออนไลน์นะคะก็คือ B2B business to business ธุรกิจขายให้ธุรกิจ This one is a company to consumer, B2C. ค่ะอันนี้ B2C ก็คือธุรกิจขายให้ผู้บริโภค And this one is C2C, consumer to consumer, people to people. อันนี้ก็คือแต่ละคนขายสินค้าแต่ละคนซื้อสินค้า C2C. No matter which type of the platform it is, because they also got a similar situation. ก็ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน B2B หรืออะไรเนี่ยมันต้องลงมาจบด้วยสถานการณ์ตัวนี้แหละค่ะเดียวกัน We need to improve the sorting efficiency because you sort the items for different purpose. มันต้องมีการจัดสินค้าให้มีประสิทธิภาพรู้ว่าสินค้ามีอะไรบ้างอยู่ตรงไหน The inventory counting efficiency, the accuracy is also very important. เรื่องสินค้าคงคลังต้องถูกต้องเป๊ะชัดเจนมีประสิทธิภาพ And its cost. Now we're talking about a small e-commerce business for a small company or even personal itself to ทีนี้ open พูด the ถึง shop. ธุรกิจอีคอมเมิร์ซในระดับเล็กก็อาจจะเป็นรายบุคคลนะคะขายของขายสินค้า This is the standard procedure. นี่เป็นกระบวนการทั่วๆไปนะคะ As you can see, maybe it's not clear. It's kind of complicated. So this is the PO check, packing, เช็คใบสั่งสินค้า yeah, แพ็คของ labeling, and แล้วก็ dispatching. แปะเลเบลแล้วส่งออก Yeah. The process is just similar. After that part, package, label it, and even hand over to the courier. เสร็จแล้วพอแพ็คของส่งออกให้บริษัทขนส่ง How our handheld devices to help the online server? ทีนี้คอมพิวเตอร์มือถือของเราเนี่ยจะช่วยให้ผู้ค้ารายปลีกได้ยังไงบ้าง We must go to the service provider. ค่ะแล้วก็ต้องใช้ต้องผ่าน service provider นะคะ There's always the service provider. They have an app to connect with the platform. As well as the logistic companies. So you can use this app for sale on the platform and the ship via the third-party logistic company. So this is called a service provider. ค่ะทีนี้ service provider เนี่ยก็จะมีระบบหน้าร้านแล้วก็ระบบส่งของข้างหลัง Thank you. That's it.